Oke bro, selamat siang, ketemu lagi dengan kami Bayu Putra Motor. Ini ada Avanza All ya, dengan keluhan tenaganya hilang di kecepatan 60 ya, berbet ya, terasa gandul gasnya. Ini saya curiga ke bagian full pump ataupun rotak. Ini sudah kami bongkar ya rotaknya, dan ternyata di dalam tangki itu BBM-nya mengandung air ya, mengandung air ya, mungkin udah lama nggak pernah dikuras, ataupun mungkin ada SPBU yang bocor ya, masukkan air tangkinya itu kesedot sampai ke sini. Ini kotorannya seperti ini nih ya, ini dilihat ya, untuk filter bensinnya seperti ini, kotor sekali, mengandung air, makanya ini tarikannya berat ya. Nih kotor sekali nih. Ini bisa dilihat ya, kotornya luar biasa sekali, makanya terjadi berbet ya, tarikan berat di kecepatan 60. Kita mau nyalip nggak kuat, terasa gandul. Ini masalahnya ada di sini ya. Nah, ini bisa dilihat nih. Dan setelah BBM dikuras ya, tangki kita kuras seperti ini tuh, airnya tuh. Ini untuk BBM-nya ataupun pertalite dan pertamaxnya itu mengandung air nih ya, tercampur dengan air nih. Kelihatan sekali nih, bisa dilihat nih di bawah. Tuh, airnya di bawah tuh. Ya. Ini ada airnya nih, mengandung air nih. Berapa persennya air tuh. Nanti biar sampai bersih dikuras ya. Tangkinya lagi dikuras nih. Balik terus. Nah, tuh air. Nih airnya ada di bawah nih ya. Setelah BBM dikuras seperti ini nih. Ini air ini ya. Kalau yang ini BBM pertamax murni, ternyata bercampur dengan air ya, kelihatan sekali, makanya tadi tarikan terasa berat ya, nyendat-nyendat. Oke, kita bersihkan dulu ini untuk filter full pumpnya.